Serah lagi ke Sang Hyang. Sing masih kesuéca. Yén lantas anggon gelah suéca tekén i cening. Yén lantas anggon gelah ngamargiang ané madan dharma ning pinaka tetep. Sing ngapa. Yén gumanti dados kudu nasib. Lawa-lawa nang wétoyan ayu, indrian Cokor I. Napi mawinan kadi sapuniki? Yén pragat Ida Hyang anggén Cokor I, masalah keluarga sané dikedepankan sapunika. Dharma negara nénten margi. Ida Hyang. Manut pisan kadi atur ipun pelih titiang. Cokor Déwa madep nata kadi mangkin, boya Ida Hyang Anak kémaon sané maan Cokor Déwa. Panjak-panjak duéné, wadua duéné sami naler nyungkemin angan Cokor Déwa. Punapi antuk mangkin kadi atur pelih titiang. Mangda mimbang puniki ring sayang Ida Hyang Anak, sayang ring panjak-panjak dué, punika matukan tukang ring sajeroning pikayun. Mangda majanten panjak ngaturang bakti. Yén kayun-kayunan diatur pangapit matur saja, Déwa. Yo kadén meni tuna sayang tekén i cening. Sang mandeg aku. Senitana sida ngamargiang ané madan panca seni dharma. Abesik apang bisa dadi conto. Apang ngrua pangidang ngayom panjaké makejang. Sané cén madan ungkur. Sakti tanpa aji, maju tanpa bala. Itu saudara. Yén asapunika té runtuh pawacanan beli ring sikian titiang pamanah. Oh, beli ten sayang ring putran beli ring pianak titiang. Beli jumbuh kapining panjak. Bih, inarang kayun-kayuné ragan dini. Aku udah beli madué putra. Kadén sinuken cuma jeneng adi matang. Né mangkin asapuniki beli madué kayun. Nggih. Yén beli jumbuh ring pundi panjak durusang. Banggiang titiang. Napi malih? Suba dasar titiang. Beli sing tuna sayang tekén i cening ayu. Yén yukti beli sayang, né mangkin titiang sayang ring putran beli ring pianak titiang. Beli kabanda dening swadarma. Pangmecihna masih sayang tekén pianak. Ingetang. Jadi sing wani lempas jadi jalan. Wala sayang tekén i cening, bilangan. Agung Jenggala Pura ngruntuhang wacana, bilangan. Guru Sakti. Yén nyén ja kapasida nyidang nambanin i cening ayu. Nyén ja. Yén ia mani ka pajatu karman mani tekén i cening ayu. Kecihna sayang, yén lah ka pasemetonan. Wah, wah. Mimi, Mimi, itu tuh. Inggih, titiang, Mimi, anakku. Baru lingsir gitu kan, Mimi ngraos, hatur. Mimi panjak gelah. Teka Mimi tangkil mai ka puri. Di sedang ada peparuman agung, nah, kemudian Mimi mai tapan-tapan. Oh, itu tengah sedang, oh. Mén rasa kaget. Ini lo kabar lo. Ini sebagai lu mengecap dari Yén kéné terus mémé teka tangkil mai di ajeng Ida Déwa Agung. Icip, cihnané mémé uli désa né, uli désa, uli désa mémé. Iya, iya, sakit. Nah, hukum suwada dadi dini. Lan dadi bener matur. Kemudian kéngkén keputusané. Ada né ka Tunas, ada né ka Ratu, né ka Puri. Ampura purun rahan titiang tangkil tepungan Palungguh Cokor Déwa nuwun. Duaning titiang pinaka panjak kalintang bakti ring Palungguh Cokor Déwa. Piragi titiang ibu anak alit. Ordo ke tepi sirih. Iya, rauh. Amun katujuan ada. Sané mangkin. Duaning titiang pinaka panjak dué. Gumanti patuh titiang aturang para bakti ring Cokor Déwa. Mangda titiang purun prasangga titiang aturang tamba. Mémé dadi balian. Kalau ini demen nog-nog. Balian suba sidi, kudiang balian suba naman dana kano, sing kondén madan kena. Berarti kan sing segar mana dong? Kondén. Ini kan kondén karuan. Ya, oke, beli kan 12. Dia jam saja cuma berhenti gitu. Mungkin mau sida doa. Nyenja. Jani sekarang ya jadi nyenja. Udah dia aturang mati. Sida kena itu. Mana, mana. Karena ya presiden, ledangan, bek kade yang suci, ada sana yang biasa. Kalau ledang kayun Cokor Déwa, apa né ka Tunas? Wah, titiang ka Tunas apa? Masa ada ka Tunas apa ini? Ayo, benyang, ada nonton. Pakai bébék, ini, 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 ya, nah, gunung kayu ini, kan, mangga digelis, gitu. Masih nonton, wejan, ini, yang sakit. Mati, mati, bisa. Iya, ini ulangnya asli di Batu ini, benar. Iya, sareng-sareng. Oh. Ada yang cara aturnya, yang cukup. Ada yang sudah ini juga, ini kita pun jadi air, masih sing enak. Malarapan ini ketua tangkil ini ke bumi, ya sudah enak. Cuman mungkin sapunika. Kalau diolah ke mekelo, mekelo nah namanya nah. Iya, iya. Ya, sama pelonco, mana celah, dan susah, dan bencana ini mengenap. Aman, aman, ini aman. Iya, sapunika titiang menapi daya. Nang kagarang katakan, yén kéné sembing putrin gelah to. Sing ngajeng-ngajeng. Kalau sing ngajeng-ngajeng, nah. Salah. Mana nih, Mama Betty, nah ini. Yang sila jadi tuaan, mungkin kita lihat yang apa dulu. Mémé, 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 belum. Ini aku tambah main mubareng ini belum. Nah, nah, nah. Nah, nika nak efek anu sih niki. Nah, énten dadosé mangkin ning penengah wau lagi tengah. Siapa anu niki? Ah, kok petik nyuap bungut. Amoné sama gua kabéh nyuap. Iya, Ratu. Titiang marasa bangga pisan. Minab puniki sangkaning apitin Cokor Déwa, kerti yasan Cokor Déwa, mawinan sida ipun Mémé Dukuh ngaturang tama sida kénak, sida kénak. Malarapan Mémé, dan pramila kénak, liang mana pikiran. Ya. Obat jak apa nih? Ini. Berdosa. Mesti kata berdosa. Bangkau nih ya. Nih, berdosa banyak buat, Mas, buat. Sangkaning Mémé, mawinan gelah prasida kénak. Apa menorah gelah ring angkit rasa suksma. Walau kéné. Sekonden Mén Dukuh pisan. Gelah ngerutuh pembuatan. Yén ja sida namanin cening kanti kénak. Yén anak wani kalpa jatuh karman. Tur mani kan pasti lah. Yén anak luh kalpa jatuh karman. Jadi ini lu semeton aja aku kira. Kakak beradik. Kéngkén ngembatin Glory dari Mé Dukuh. Segala sing ngaku. Sing ngaku kan kéngkén. Iya, ini. Yang petitet nih. Nak nih, pianak yang niki ngelau. Oh, pianak. Pianak ini apa, Bu? Ini wani. Wani. Yang itu sedang mau saja, ya, kenapa itu? Merabu saja, putren gelah. Merabu, kenapa? Ini sembarang aja gelah. Ini Ratu. Aduh, tuh, Mé. Yakin itu sabar. Kan kurang tuh, ya, nanti jangan. Oh. Ada. Oke. Ini bener potong. Ya, ini potong ini. Sekan, sekan wani ya, nak ini. Wani, wani biasa pun itu kan sekan kecil bisa. Yén ia suba seger, rahayu, waras, kok pindah. Mokoh kelawan berang. Kadung bocokan bener sing kéngkén. Aku lah temu yang ngoyong, kecil-kecil gitu. Kayaknya anu sing dari rumah aja berangkat kali dua. Yang anu sama bolong, anu sama tiang. Kalau kedas sama tiang. Yang sih, gelas kudu saja. Ibu, tenang, Ibu. Cakap kata ke jani. Ini mapan. Pasumayan ada ini. Beruntung wacana dia dulu. Jani kedua nih, ini motor. Dia kena melakukan ini kacau, Ben. Ini dia kenapa malah dia ada seorang raja. Nah, ada orang yang nanti ini ayo puri, bangke gelah kan ngantos. Arah ini kena. Dia bilang, "Kan, kan, mulai dalam yang mau kamu." Sekali ini mesti. Kamu mendapat. Raja sengaja sensaya nih. Bener. Jangan lihat, jangan lihat. Bang, kan, menurut ini PHK apa namanya? PHK apa? Iya. Sekenang mapan penyekapan-kapan, yén kanti ida Sang Nata Ratu, tetung jagat, ngeterang sawacana, tanggunang niti wacana. Yén sing gelah Sang Nata Ratu, dikayun gelah déwék. Itu macam. Itu pernah. Nunas ica ring Raja Dewata. Jantos, jantos calon mantu ini. Ya, hanya semakejang. Ngrastiti tiang Déwa kénak. Yén Déwa Sultan lagi sing nyalana, kodarman lagi dadi pangeran. Ya, tiang malih ya, mangkin Gusti. Pun ajak tiang panak tiang. Niki pianake. Iya, kalau kita orang jaba, itu kali kan biasa kita harus cuci tangan. Protokol kesehatan tetap harus lagi. Nah, nah, turun dulu.